Y tur dia ta tende di scolnan cu ta celebra cu nan miho graduadonan y cu tur e graduadonan en general. Esaki ta un custumber di hopi aña caba den tur categoria di enseñansa. Awe nos a analisa algun di e resultadonan conoci caba den cual ta mira cuanto studiante a slag y ken ta miho gradua. For di 244 kandidato ku a hasi nan eksamen pa havo vijf na Kolegio Arubano, un total di 130 a logra nan meta. E mihó graduado pa havo a resultá Josdania Nani Faro. E ta un eks alumno di mavo i den su diskurso el a menshoná ku el a demostrá ku alumnonan di mavo tambe por. Na fin di aña eskolar, e aña akadémiko di Instituto Pedagógiko Arubano, ipa, a produsí no ménos di 29 graduado, tur den un spesialismo ku lo garantisá kontinuashon di e enseñansa ku ta pasando den hopi desaroyo i ku orguyo ta yama bon bini na e graduadonan. Komo mihó graduado di ipa a resultá Loaiza Monica Quintero, un persona ku un perseveransia hopi grandi ku semper pone su meta padilanti i a bai p'e, un persona positivo, semper kla pa yuda tur otro. Na Middag Mavo na San Nicolas, nan a celebra cu 30 graduado di cual e miho graduado tabata Elian Everts cu 44 punto. Na Middag Mavo Oranjestad tabatin 50 graduado. E miho graduado ta Elida Maria Artiaga Barreto cu 51 punto. Na Avond Mavo na San Nicolas e cantidad di graduado a alcansa 12 y e miho graduado resulta Diego Fernando Laverde cu 41 punto. ABB San Nicolas Nan a konta ku 95 graduado aña aki, di kual e mihó graduado tabata Adriana Werleman Latore pa e sektor ekonomia, Dulvanis Ras pa e sektor tékniko i Elizabeth Marshall pa e sektor di servisio. Filomena Colegio Mavo honra su 40 graduadonan, di kual e mihó graduadonan pa a resultá Britney Bontekoe komo best geslaagde ku shete vak, miéntras ku Gozale de Hoo a resultá e best geslaagde ku seis vak. Na Skol Práktiko pa Ofishi, SPO Santa Cruz, tabatin un slagingspersentage impreshonante di 84%, ku ta tradusí su mes den 48 alumno. Masha pabien na tur. Ami ta Patrick Paskel pa ATV, Kanal 15. I den e dianan nos dilanti nos lo tene di mas skol i mas graduado. For di awor nos ta desea tur un dushi vakashon, relaha kurpa poko i prepara pa e siguiente aña skolar i ku e resultatonan lo por ta aun mas miho.